daut Gott sien Wuat, daut sajcht, wan du 10 Prozent brinjst, dan proow mol, aus de Himmelsfensta nich woaren oppgonen. Un daut es waut bat vondoag emma wada passieet, wan wie uk jleewen. Un de Himmelsfensta gonen op, wan daut Wuat sajcht, daut steit jeschräwen. Soo, dan sajen see, na jo, oba wan du nu 10 Prozent jefst, dan woat je daut von daut, soo väl aus jie nu haben, woo kaun daut sennen? Ekj saj, un dan kaun ekj die dit sajen, daut miene Nummasch, miene Talmaschien, daut es dit räakjnen. 10 weinja 1, daut sent 9. Bie Gott siene Talmaschien, daut es dit räakjnen. 10 weinja 1, dan jeft daut 100. Un dan fungen see aun opptokjikjen, okay, waut? Un dan funk daut aun, na, bowen opp to dachen, daut see uk säden, dan well ekj daut uk doonen. Soo, wan wie uk jleewen, wan daut Wuat jeschräwen steit, dan woa wie daut doonen. Un vondoag, wie kjennen daut nich seenen, wie kjennen met onse Talmaschien, kjennen wie daut nich uträakjnen, wua onse Nummasch häakomen. Un dee waut ons von 5 Joa trigj kjanen, ekj jleew, dee Talmaschien kaun daut nich. Dee dreit daut, spint daut em Kopp. Un daut es fa dise daut uk doa. Un nu saut ekj aum Desch met dee un vetald doavon, un dit es waut ekj an kunn vetalen. Wan wie wieda opp ons jleewen un nich oppjäwen. Em Nomen von Jesus. Yes, amen, halleluja. Daut es wäa Gott es. Soo, ut ons selfst kjenn wie daut nich, oba daut kjemt nich von selfst. Oba Jesus haft aules jedonen. Wan wie woaren aunhoolent bliewen em Gloowen, wie jäwen nich opp. Ekj jleew, wie haben daut hia bennen aul aula jelieet, daut wie jäwen nich opp. Wie bliewen aun daut, waut Gott sien Wuat sajcht. Wie daut uk fuaz seenen ooda lota seenen. Some Dinja sent wie bosich un some Dinja sent wie nich soo schwind. Oba dan bliew wie aunhoolent em Gloowen. Daut es waut et brukt, doahan to komen, waut Gott fa ons haft. Un Jesus sajcht, hee es de woare Noarunk un de woare Drinkj. Soo, daut es wuarom wie hia sent. Daut bie am kjrie wie waut ons fält. Un hee haft aules foadich jebrocht, soo daut wie daut kjennen haben. Un hee sajcht uk daut Läwen em voll opp haben. Un nu es daut aun onse Sied, doonen waut wie woaren doonen. Wan wie woaren ons oppjäwen, von ons selfst vejäten. Un Gott kjanen lieren, dan woa wie daut Läwen, komen wie en daut voll opp Läwen nenn. En jieda Städ von ons Läwen, aus daut enne Ehe, enne Famielje, en financial, en aules waut doa es, kjenn wie, wan wie ons oppjäwen un Gott sieekjen, dan woa wie daut kjrieen, waut hee fa ons haft. Wiels en Efeesa 1 sajcht daut, de Heilje Jeist sitt doafäa, daut wie daut kjrieen woaren, waut Gott vesproaken haft. Soo, wie gonen opp siene Vespräakjungen. Un daut, waut es daut eewje Läwen? Jo. Dän eensich woaren Gott kjanen to lieren, daut es daut eewje Läwen. Un doabennen es daut aula. Soo. Un ekj frei mie, daut wie emma wada kjennen trigjbrinjen, wie kjennen seien, wie kjennen jäwen, wiels wie seenen daut, waut daut deit. Daut es bloos nich aule Tiet to spieren, oba wie bliewen bie Gott sien Wuat sajcht daut, un wie, doawäajen doo wie daut, un doawäajen go wie, un wie doabie bliewen, wie jäwen nich opp, dan seenen wie de Dinja, daut passieet, waut hee jesajcht haft, soo es daut. Un wie beläwen daut emma wada, wie sent sea jesäajent de latste Joaren, soo aus Heinel säd, daut mie wia daut von fuaz aun eene groote Freid, dit to weeten, Gott sien Wuat sajcht dit. Ea wist ekj nuscht von, daut daut soo wia, daut wie kunnen 10 Prozent trigjbrinjen. Mie muak daut kjeen Senn, daut ekj docht soo, na, wan, hee, wie bloos daut weinja. Wan wie dan nu von seien wist ekj nich un von trigjbrinjen nich, jäwen, daut haud ekj von kjlien aun aul jelieet, eena kunn irjentwua Oame halpen, mau jäwen, oba mie muak daut kjeen Senn. Soo, mie wia daut krakjt doont om daut. But een poa Joa, waut ekj daut hab kunt lieren, wua ekj sea, sea dankboa sie, daut Gott ons Leida schekjen deed, waut hia kjeem dise Kjoakj aunfangen, wua wie kunnen met aun sennen un waut ons Gott sien Wuat lieren. Wua ekj kunn aunfangen to seenen, Gott sien Wuat sajcht daut soo, un ekj kunn daut met Freid oppnämen, un mie jeit daut scheen, daut wie daut doonen kjennen, un daut wie emma mea seenen, waut daut deit, wan wie daut doonen. Un dan haud ekj hia noch een poa Varschen, waut ekj en 1. Timotäus 6, Varsch 17. Waut daut sajcht, saj de Rikje en dise Welt, daut see nich sellen stolt sennen un äare Hopninj opp daut onsechtboare Jelt saten, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt, om daut met Freid to brucken. Soo, dit es mie sea kraftvoll. Opp daut, wie derwen nich onse Hopninj saten opp onsechtboaret Jelt, oba opp Gott. Wiels dee schenkjt ons rikjlich aules, waut wie brucken un daut wie daut kjennen met Freid brucken. Wan wie nich onse Hopninj opp am jesat haben, dan kjenn wie daut nich met Freid brucken. Dan es daut emma soo, soo väl, soo väl hab wie aul wada vebrukt. Un wan wie oba onse Hopninj opp am saten, dan kjenn wie daut met Freid brucken. Dan es daut een Säajen, wan wie Dinja doonen un daut wie kjennen Jelt brucken. Un dan sajcht daut, saj an, see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent aun goode Woakjen. See sellen miljäwrich sennen un jieren aundre met aufdeelen, wuaderch see sikj een Schauz saumlen, dee een gooden Grunt fa dise Tookunft lajcht un aul hia daut woare Läwen kjanen. Soo, daut, dise Varschen sent mie sea kraftvoll, waut dee sajen von onse Hopninj opp Gott saten. Un en Psalm 5, Varsch 12 un 13. Oba lot, kaun ekj soo leicht sajen. Oba lot dee sikj freien, dee äa Vetruen opp die saten. Lot dee emma met Freid sinjen, wiels du helst an secha. Lot dee sikj aun die freien, dee dienen Nomen jieren haben. Wiels secha säajenst du, Har, de Jerajchte. Du nemst diene Jnod gaunz om an, soo aus een Schilt. Soo, Halleluja. Siene Jnod bruck wie en ons gaunzet Läwen. Derch Jnod sent wie jerat un derch Jnod ha wie aul de goode Dinja, waut wie haben. Derch Jnod kjenn wie am kjanen lieren un daut es mie soo kraftvoll, daut daut sajcht, hee nemt siene Jnod om ons aus een Schilt. Soo, gaunz derch dit Läwen, waut wie gonen, bruck wie de Jnod. Soo, un dan woa wie de Varschen hia wada haben. Kjenn jie hia aunmoaken? Nodachen. Okay, schauft daut nich? Okay. Okay, woa wie dee äwa sajen? Wiels wie weeten, daut daut deit, waut daut sajcht. Brinjt mie daut volle Tiendel en opp de Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp een Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul daut uk nich fälen, sajcht de Har von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent nanen, wäajen jie woaren een Har, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. 2. Korinta 9, Varsch 6 sajcht: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. En Lukas 6, 38: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Soo, Jesus, dankscheen. Wie danken die, daut et woa es, waut du jesajcht hast. Un daut wie kjennen ons doaropp veloten. Daut waut dien Wuat sajcht, daut deit daut. Un aus een Jehuarsaum to die. Ekj dank die, Heilja Jeist, daut du lieescht ons derch dit Jehuarsaum sennen, daut wie kjennen trigjbrinjen, seien un jäwen. Un daut wie dan bloos noch väl rikjlicha han, wiels dien Wuat daut soo sajen deit. Dankscheen, ekj dank die, Har. Ekj bäd een Säajen fa jiedem een, dee daut kaun met Freid doonen un dee daut kaun jäwen un trigjbrinjen, seien. Ekj bäd een Säajen äwa jiedem een sien Läwen em Nomen von Jesus. Soo, nu es Jeläajenheit fa jiedem een. Un nu well wie Elden welkom heeten fa de Bootschoft. Good morning. Wie sitten hia, sent noch een Deel Benkj väa ladich, ekj kaun woll wada no väaren komen, wan jie wellen. Wiels ekj hab hia goa väl Steena toom kjlätren. Jo. Nu, oba jieda eena kaun krakjt doa sitten, wua jieda eena well. Daut es sea, sea, sea fein. Wie sent hia aula toop en dän Harn sien Hus vesaumelt aus eene Famielje. Un woa wie seenen. Ekj wensch, jie wieren nich jekomen toom seenen, waut ekj junt sajen wudd, oba daut jie wudden jekomen sennen, seenen, waut Gott vondoag fa junt haft un fa mie uk. Dee haft aul sea jerät derch de Tiet, waut ekj reed jemoakt hab. Ekj weet maunchmol nich, woo John Anna kaun emma wada eene niee Bootschoft haben, mie dieet daut ea noch lang eene reed moaken. Oba ekj jleew, see haft bloos eene besondre Gow fa daut jekjräajen. Un wie messen an hia aul, oba en dee Tiet, waut wie an messen doonen, dan, waut daut, wan eene Famielje doa wada wajchfoat, dan motten de aundre met mea doonen. Soo, un dan luawen see, dee woaren mol trigjkomen, nä? Ekj hab vondoag een Thema, waut ekj well von räden, daut es von Jemeenschoft. Jemeenschoft jeit sea breet. Jemeenschoft, daut es, wie kjennen, soo aus wie hia sent, wie kjennen Jemeenschoft haben. Jemeenschoft tweschen Maun un Fru, Jemeenschoft en Famielje, Jemeenschoft met dän Voda, un Business Jemeenschoft, Business Relationship, un veschiedne Wäaj sent doa von Relationship. Un aus Gott de Welt muak, dan haud hee Adam hia opp de Ieed. Un meist fuaz sach hee, daut wia met eensom hia. Haud hee Jemeenschoft? Jo, hee haud Jemeenschoft jlikj met dän Voda. Oba waut sach hee? Am fält hia noch wäm, wäa bie am wudd sennen. Soo, daut fält wada Jemeenschoft. Un daut Wuat es voll von Jemeenschoft. Un woo wichtich Jemeenschoft es. Un jo, hia aum Desch jeseenen. Waut jleew jie meent daut? Hia sent een poa Stekj weeten aul. Un dee hauden daut aul von väaje Wäakj aul jeseenen. Oba von junt aundre, waut jleew jie bediet daut hia een Desch es met dree Steela? Gaunz, wie sent Famielje, daut well ekj sajen. Wan jie oajch sent, daut es nich oajch. Waut? Amen. Daut es waut et es. Voda, Sän, Heilja Jeist. Nich dise Steela, oba dee sent doa aula bowen, soo, dee sent aulawäajen, soo, jo, bloos nu symbolisch, daut es een feinet Symbol. Un woo es onse Jemeenschoft met onsen Voda, met de Dreeeenichkjeit? Dise dree Junges hia, daut sent miene Frind un daut jlikj sent june Frind. Aul dise dree, un dee dree sent eent. Ekj froag maunchmol, wuarom, like, hab wie eene Idee? Ekj fruach de Jugend daut Medwäakj, aus wie een kjlien bät eene Idee hauden, wäa es ons Voda? Waut hab wie, wan wie dän Voda haben? Un de Jugend, dee brucken nu, kjennen nu stell sennen, dee deeden latst sea hastich, hauden eene gaunze List oppjenant. Nu well ekj jleichen, wan jie wudden hastich sajen, waut junt daut ieeschte enkjemt, waut wie haben, wan wie dän Voda haben. Leew. Heiljen Jeist. Dee sent doa aule dree toop, dee dree Junges doa. Amen. Woo? Perfection? Protection, protection, jo. Fräd. Metleet. Jnod. Noch eene gaunz lange Rieej, wua noch väl mea. Jeduld. Jelotenheit. Providing, hee sorcht fa ons. Eene lange Rieej. Oba weet jie uk, hia sent noch soone Dinja, waut hia nich es aun disen Desch. Waut sent daut? Vedaumnis es hia aun disen Desch nich. Wan wie en Jesus sent, hia es kjeene Vedaumnis. Un Angst es doa uk nich, no? Doa sent väle Dinja, waut doa nich sent. Oba miene Froag es, wan wie weeten, hia es Heilunk aun disen Desch. Hia es Radunk aun disen Desch. Hia es bloos rein aules. Wuawäajen läw wie dan soo aus wie Sklowen sent? Ekj jleew, ons fält daut, daut wie een Dinkj weeten, un doa haft de Welt een bätren Enblekj von, aus wie Christen haben. Daut es schod. Ekj jleew, daut Dinkj es, wie weeten nich werkjlich daut, waut Gott sient es, daut es ons. Daut weet wie nich. Wie jleewen daut, oba weeten doo wie daut nich. Ekj wos opp, miene Elren, dee hauden, ekj saj miene Elren, nu ekj daut aul rajcht saj, daut kjemt sea doaropp aun, daut haft krakjt met dit to doonen. Wie hauden eene Gasolinera, aus ekj oppwaussen deed. Un dan weet ekj wada, kjeemen de Clientes aun. Wie hauden väl Clientes, some wieren Mexikauna, some wieren Dietsche, Sommafelda, Kjleenmeinta, Mexikauna. Oba doa wieren Mexikauna. Un ekj weet, aus daut een Christ wia ooda nich, ekj hab nich jefroacht. Oba dee fruagen mie, Mexikauna, dee fruagen mie: "Wäms Gasolinera es dit?" Ekj wia 12, 13, 14 Joa, ekj weet nich, woo oolt ekj wia, ekj deed guessen fellen. Un dan säd ekj, daut wia mien Dad sien. Nu, sajcht hee, wan daut dien Dad sien es, dan es daut diene uk. Okay, wan daut mien Dad sien es, dan es daut mien uk. Na jo, oba woo schauft daut? Dan, ekj kunn noch nich Entscheidungen moaken, woo ekj met Jelt omgonen sull. Ekj kunn, de Jelttausch, daut wia nich mien. Doa wieren väle Dinja, doa kunn ekj nich bie, wiels ekj noch nich mature wia, noch nich bejriepen kunn. Un soo daut sent hia väle Dinja opp disen Desch. Välmol fält ons bloos eene Openboarunk. Dan wudd wie daut Dinkj haben, waut hia opp disen Desch fa ons es. Aul dee Dinja, waut de Voda haft, daut sent onse. Bloos maunchmol fält daut, daut wie lieren, daut wie de Openboarunk haben, daut wie daut aunnämen, soo aus ons. Un daut es, jleew ekj, de Uasoak, wuarom wie maunchmol soo Sklowen läwen, wiels wie nich de Openboarungen noch nich aule haben. Un doatoo well ekj mie nu en Efeesa 2, Varsch 4. Un dit es de Passion Translation, dee es mie väl kloara, kaun ekj väl leichta vestonen. Oba Peter, woascht du dee opp Dietsch läsen? Hast du de dietsche Äwasatunk doa? Efeesa 2, Varsch 4. Jo. Okay, Efeesa 2, Varsch 4. Daut sajcht: "Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot aun siene Leew." Wieda? Jo, daut es krakjt. Daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Dankscheen. Kaust du Mike metnämen? Un ekj woa hia derch de Tiet noch een poa mea Varsch haben. Waut sajcht daut hia? Metleet un Jnod. Daut es aun disen Desch. Ekj well daut mea mol sajen. Vedaumnis es aun disen Desch nich. Bloos daut wie daut sea kloa haben. Vondoag woat hia kjeena rutgonen ut de Däa. Ekj well junt daut really vebeeden. Met Vedaumnis kjeena hia rutgonen. Dan en Psalm 50, Varsch 10 un 11. Woascht du daut wada läsen? Ekj woa ieescht, dan kaust du opp Dietsch. Every animal of field and forest belongs to me, the Creator. I know every movement of the birds in the sky, and every animal of the fields is in my thoughts. The entire world and everything it contains is mine. Varsch 10 un 11. Wiels aule Tieren em Woolt un daut Vee bie de Dusende opp de Boaj sent miene. Ekj kjan aule Väajel opp de Boaj un aules, waut sikj opp de Stap bewäacht, es mient. Amen. Waut es doa, daut es bloos aules, waut hia es, daut es ons. Dan daut näakjste Varsch, dän jlikj ekj sea. Ekj jlikj dee aula sea, oba hia es noch een Varsch, dee sajcht es dit. Everything, ekj wull dän Schreftvosch sajen, daut du kaust reed moaken. Johanes 16, Varsch 15. John 16:15. Everything that belongs to the Father belongs to me. That's what I say that the divine encourager will receive what is mine and reveal it to you. Aules, waut de Voda haft, es uk mient, doawäajen säd ekj, hee woat daut von mienen nämen un junt daut sajen. Wäa es de hee? Wan ekj daut rajcht vesto, dan es daut Jesus. Jesus sajcht, aules waut de Voda haft, daut es sient. Un dan sajcht hee, dan woa ekj, waut sajcht daut doa? Von daut, jo. Hee. Daut es de Voda, daut es de Sän. Aules waut de Voda haft, haft de Sän. Un de Sän sajcht, un ekj woa dän Heiljen Jeist daut jäwen, un dee woat junt daut openboaren. Un wan hee ons daut openboaren deit, dan saj ekj, toom de Dinja waut hee fa ons haft, dan mott wie eene Openboarunk äwa kjrieen, toom daut wie kjennen daut en Krauft saten. Soo, woo kjenn wie nu dise Jemeenschoft met dise dree Junges haben? Ekj wia latst eene Wäakj trigj, dan saut ekj hia met dise dree Junges toop aun een Desch. Dee dree sent eent. Un ekj haud Owentmol met dee toop. Dan haud ekj eene Froag fa dän Voda. Dan kjikjt ekj no dän Voda, dan fruach ekj am: Waut jinkj die derch? Waut beläfst du, aus dien Sän Jesus doa aum Kjriez hunk? Dan säd hee: Ekj sie brow met mienen Sän. Dan docht ekj soo: Na, wuawäajen es dee brow? Wäajen dee soo väl Weedoag utjehoolen haud? Ooda wäajen dee daut utjehoolen haud, bat aum Kjriez gonen? Wuawäajen? Sajcht hee: Wäajen dee jehuarsom wia, dee deed daut, waut ekj dän jesajcht haud to doonen. Un wan hee daut deit, wan hee jehuarsom es, un daut es de Uasoak, wuarom du un ekj hia sent, un daut es de Uasoak, wuarom wie de Radunk jekjräajen haben, wäajen dee jehuarsom wia. Soo, vondoag sajcht hee, hee es brow met die. Veleicht sajchst du: Ekj hab vondoag noch dit ooda jant jedonen, ooda jistren ooda latste Wäakj. Hee sajcht: Ekj sie brow met die. Nich äwa daut, waut du jedonen hast, oba daut du fresch oppsteist un jeist wieda wajch. Krakjt daut, waut du jedonen hast. De Voda sajcht daut to die uk. Un to mie. Woo kjenn wie nu onse Jemeenschoft, en Gott sien Wuat, wan wie kjikjen, woo kjenn wie nu aun am komen? Un hia well ekj läsen James 4 verse 8, Jakobus 4 Varsch 8. Okay, move your heart closer and closer to God, and He will come even closer to you, but make sure you cleanse your life, you sinners, and keep your heart pure and stop doubting. Okay, nodat junt no Gott, dan woat hee uk dicht no junt komen. Jie Sinda, reinicht june Henj, un jie, dee noch opp twee Sieden stonen, moakt june Hoaten rein. Amen. Hia es et. De Voda, dee sajcht, ieescht es et onse Oppgow. Wie sellen ons no am nodren. Hee woat sikj nie nich aun ons nonjefloagen komen un ons unja Druck saten. Hee es frie, hee es een Gentleman. Hee woat ons eefach bloos sajen, wan wie ieescht komen, dan woat hee noda komen, sajcht hee. Oba wie motten dän ieeschten Schrett nämen. Un hee well sea jieren Jemeenschoft met die un met mie haben. Un dan en Jeremia 29, Varsch 13, Jeremiah 29:13. If you reach out to me, you will find me when you search for me with all your heart. Jo. Jie woaren met een eenkjanjet Hoat hinjaraun no mie sennen, un jie woaren mie finjen. Wan wie, et haft met ons to doonen, wan wie am woaren sieekjen von gaunzem Hoat, dan woat hee sikj finjen loten, wie woaren am finjen. Daut es nich een Twiewel, daut woat soo daut sennen. Nu Psalm 25, Varsch 5. Psalm 25, verse 5. Escort me, oops, sorry. Escort me into your truth. Take me by the hand and teach me, for you are the God of my salvation. I have wrapped my heart into yours all day long. Leid mie en diene Woarheit un belia mie, wiels du best de Gott, dee mie halpt. Ekj räakjen aule Dach met die. Daut es uk wada een Dinkj, daut es goot, woo de Dietsche daut jäwen deit, oba woo daut hia es, daut dee mie soon kloaret Bilt jäwen. Daut es Kjennich David, waut daut hia sajen deit, hia en Psalm 25. Daut es waut hee to Gott sajcht. Brinj mie en diene Woarheit nenn. Doo mie miene Haunt aunfoten, lia mie. Un es dit väl mol een Dinkj, wie wellen goanich von am lieren, wie wellen jleewen, wie kjennen selfst. Oba woa wie ons opmoaken, daut hee kaun ons lieren. Wan wie von am woaren lieren, dan woa wie lieren, waut rajcht es. Wan du best de Gott von miene Radunk, sajcht David. I have wrapped my heart into yours all day long. Hee sajcht hia, ekj hab mien Hoat en dien Hoat, dän Voda sien Hoat, daut hab ekj toopjesodat, soo to sajen. Wrapped. Ekj weet nich, waut daut krakjt een dietschet Wuat es fa daut. Toopjesaubelt. Soo, en dän gaunzen Dach äwa, sajcht hee, haft hee daut doa toopjesaubelt jehaut. Soo, dise dree Junges, ekj well Moot moaken, woa wie ons toopsaublen met dise dree Junges, wan dee dree sent eent. Un wia dan de Tiet äwa em Wuat Gottes, doa de Tiet äwa bäden, wan daut rät von all day long, sent see vesaubelt jewast. Daut es sea, sea wichtich, daut wie Gott sien Wuat kjanen. Daut es sea wichtich, de Bibel kjanen. Oba daut es sea wichtich, onse perseenliche Jemeenschoft met däm Voda, Sän un Heilja Jeist, daut wie eefach mol vestonen, daut wie kjennen met aul onse Dinja doa hankomen un toopjesodat sennen. Derch dän Dach, wan wie ne Oabeit doonen, waut kjenn wie dan aun Gott denkjen? Wan wie soo vesaubelt sent met dise dree Junges, dan woa wie ons freien. Wan wie goode Dinja haben, dan woa wie dee daut vetalen. Wan wie schlajchte Dinja haben, dan woa wie froagen, waut wurscht du doonen? Wan dit nich schauft, dis Truck nich schauft vondoag, dan woo wurscht du dän fixen? Wies mie. Daut sent bloos ons dan, wan wie woaren ons Hoat vesaubelt haben met sien, dan woa wie soo denkjen aus hee, wie woaren soo räakjnen aus hee, un wie woaren gonen soo aus hee. Oba daut hab wie väl to doonen, daut ons Poat es, wie jehuarsom woaren sennen ooda nich. Soo, onse Jemeenschoft vondoag dän Dach met dän Voda, doa sent mearere Wäaj, woo wie kjennen Jemeenschoft haben. Eent es derch dän Heiljen Jeist. Dee kaun to ons räden. Wan dee säd, ekj woa junt een Treesta schekjen, ekj woa junt eenen schekjen, dee woat junt en aule Woarheit leiden. Soo, wan dee to ons räden deit, dee woat Woarheit räden. Soo, de Heilja Jeist, daut es een Wajch, woo wie kjennen Jemeenschoft haben. Derch Menschen. Derch Menschen, waut von dän Heiljen Jeist met dän toop vesaubelt sent. Met dee Menschen, dee kjennen ons een Wuat jäwen. Un wan dee een Wuat jäwen, un wan dan woat daut oppleiden. Wan dee vesaubelt sent met dee dree Junges, dan woat daut opp iernst rajcht sennen. Un de aundre es Gott sien Wuat, waut de Bibel es. Daut es onse Map. Doa mott wie weeten, waut es doa bennen. Derch ons gaunzet Läwen, wie motten weeten, waut en de Bibel es, toom daut wie kjennen dise Jemeenschoft werkjlich utläwen met dise dree Junges toop. Woo nan ekj dee dree Junges? Ekj weet nich, wie kjennen daut bloos aun. Oba wie weeten daut aula, daut sent de wichtichste dree Junges en ons Läwen. Un wie wellen bloos wieda bekaunt woaren met dee un wie wellen ons Frintstekj bloos noch stoakja buen. Un derch onse perseenliche Jemeenschoft. Wan wie woaren perseenliche Jemeenschoft, soo aus ekj ieescht aul säd, dan kjrieen waut wie doonen, onse däachliche Oabeit, waut emma daut es, tus em Hus, buten oppem Launt, Business, krakjt endoont wua. Daut, wie brucken nich de Tiet äwa, jrods nu gonen opp Kjnees lijen, toom Gott een Dinkj froagen, eene Weisheit froagen. Wie kjennen bloos sajen, ons Hoat es vesaubelt met dise dree Junges. Waut wurscht du doonen? Jeff mie een Wuat. Daut es eene Jemeenschoft haben. Ooda räd bloos mol to mie. Ooda räd du to dise dree Junges. Saj bloos, kjikj mol, woo die daut jeit. Mol honest sennen met ons selfst. Jemeenschoft, daut deit Haunt en Trigj gonen. Maun un Fru schauft nich, wan bloos eena emma sajcht un de aundra never waut sajcht. Daut jeit beid Wäaj, Haunt trigj. Un Gott rät uk derch Dreem. Un doa es et sea wichtich, daut wie weeten, waut Gott sien Wuat sajcht. Wiels välmol well de Fient uk derch Dreem to ons räden. Un doa mott wie sea kloa moaken, waut von Gott es un waut von dän Diewel es. De Diewel well daut brucken, waut Gott jemoakt haft, daut well hee brucken, toom doa Confusion nenbrinjen. Derch Worship un Aunbädunk. Wan wie bloos am aunbäden, rät hee to ons. Soo, wan wie hia nu een kjlien bät weeten, waut dise dree Junges, de Jemeenschoft un waut wie haben, wan wie dise haben, un waut wie nich haben. Wie haben, wan wie met dise dree Junges vesaumelt sent, dan es daut kjeene Vedaumnis aun disen Desch. Wie nu weeten, waut wie haben, opp waut fa een Area fält mie ooda die noch eene Openboarunk? Von waut von de Dinja, waut wie ieescht hieeden un noch väl mea. Daut es hia aula opp disen Desch bowen. Soo, Henny veleicht haud von daut twee Testimonies. Dee well noch eent sharen, soo ekj woa dän oppkjrieen. Because wan wie weeten, wan wie eene Openboarunk haben äwa waut dise dree Junges en ons Läwen fa eene Roll spälen, dan es daut Krauft. Soo, ekj woa am Haunt jäwen. Yes, een Dinkj aun disen Desch, wan wie doa rom sent, met dee toop vebungen sent, dan hab wie uk nich Krankheit. Krankheit haft dan uk nich Rum. Dee kaun dan uk nich metgonen. Daut sent nu meist krakjt een Joa trigj, veleicht dicht bie, ekj weet nich mea, woo lang trigj, oba es aul soo een Stoot trigj. Dan jinkj ekj, weet nich, ekj mott sajen, opp Heena Joa. Dee wullen emma aun mie naun un dee wieren doa aul gaunz dicht bie, daut deed aul sea wee. Wan ekj bie een Schoostow verbie jinkj, dan docht ekj, ekj mott mie Schoo kjeepen, wan ekj wull mol seenen, aus ekj bätre Schoo finj, met de Schoo drekjen aula. Wan ekj haud Schoo jefungen met soone dikje Spunkasch doabennen, dan jleew ekj, haud ekj opp dee Solen, wua ekj sie, bowen jewast. Wäajens daut drekjt aules un aules wia onjemaklich. Un ekj säd emma wada, dise Heena Joa, dee sent unja miene Feet, un doa kjlunj ekj bowen rom, un dee haben nich Rum om mie naun, ekj woa mie nich en dit, woa ekj nich läwen. Oba ekj haud aul mearere Moonaten doabennen jeläft, un äwa dän fungen aun sikj Kjinja aun, un daut wia, feeld sikj soo aun, sikj Kjinja hauden uk schlap doa nu hinjaraun un nu, un een Dach haud ekj, kjeem wie gaunz Kopp voll. Ekj säd, vondoag fon ekj mie Willi, Willi, mien Schwoaga, Willi Hilbrand, de Profeet ut de Kjoakj hia. Un ekj säd, nu komm du. Ekj kaun nich jäajen dise Heena Joa un nu well ekj seenen, aus du kaust. Un ekj trock miene Schoo ut un ekj säd, foot mol aun disen Foot aun un schekj dit mol wajch. Un weet jie waut, un von dän Dach sent de Heena Joa wajch. Un daut es, woo wie foaken motten jleewen. Wie weeten daut, Krankheit haft doa nich Rum. Oba wan doa opp eemol eene Krankheit es un du kaust doa bloos nich von fuat, dan moak kloa, bie Gott es ons dit nich. Un dan go un saj die wäm een Hoopt, dee woat halpen un jleew daut, wan dee dan woat komen, dan woat et passieren. Bie mie wia et uagenblekjlich wajch. Ekj hab von dän Dach nich mea eene Schoo jesocht, ekj bruck noch deeselwje Schoo. Mie sitt et aun de Kjneeen. Waut passieet met diene Kjinja? Haben dee uk noch wada Heena Joa ooda nich? See sent uk wajch, soo. Jo. Jo, wua wie met, hab jie mol jehieet von, wua een poa Frind sent, daut sent Zirapskjoakjen, toop jebackte? Hab jie mol soont jehieet? Ekj hab ieescht eemol waut soont jesajcht. Ah, daut sent wada Zirapskjoakjen. Wua wie Zirapskjoakjen wieren met dise dree Junges. Soo, nu well ekj nu waut sajen, waut veleicht een Thema es, waut veleicht nich, daut haben Menschen veloten dan met krakjt waut ekj ieescht säd, waut aun disen Desch nich wia, met Vedaumnis. Jemeenschoft en de Famielje. Un ekj jleew, daut sent wie aula, un daut sie ekj, aula met dit, sent, daut wie sajen, wie haben väl Fäla jemoakt. Un wie haben sea väl Fäla jemoakt, un ekj jleew, jieda eena wudd motten daut selfst sajen. Oba wie haben uk Dinja, waut bie ons jeschauft haben. Un wan ekj hia woa von Dinja räden, daut daut bloos prüfen, es et fa junt es ooda nich. Wiels waut fa mie es, brukt nich fa junt sennen. Jo, Gott siene Prinzipien, dee stemmen 100% fa die un fa mie deeselwje, daut sent deeselwje. Oba de Dinja, waut wie bie sikj daut doonen, dee kjennen aundasch schlonen. Wiels Gott haft kjeene äwareene Menschen jemoakt un haft uk kjeen Dinkj, een Rezept jeloten, woo een Kjinja mott oppjebrocht. Doatoo haft hee ons dän Heiljen Jeist jejäft, daut wie dän kjennen eene Weisheit froagen fa onse Kjinja oppbrinjen. Bloos, ekj sie välmol nich doa jewast, fa ekj hab waut jedonen. Un ekj woa honest sennen met junt, ekj woa junt noch waut vetalen, wua wie haben Fäla jemoakt. Waut, ekj hab mol ea metjedeelt, ekj weet nich, krakjt hia, oba ekj hab daut meamol. Un ekj woa noch some Dinja väabrinjen, wua en ons Läwen daut jeschauft haft. Oba doano, wan daut fa ons schauft, daut brukt nich fa junt sennen. Oba wan daut fa junt es, dan nämt daut aun. Un hia, ekj wull froagen, west du daut dän ieeschten Video noch dagen? Dan mott eena noch mol soo dit met. Ouch! Tja, jie seenen nich bloos de Hoa kjrieen haben, even de Uaren. Wan ekj noch mol met mott, wan mie noch mol een bät soo funny sitt, dan weet ekj, ekj mott met. Ekj jleew, daut nu toom tweeden Mol romspälen, nä? Wiels dän näakjsten kost uk fuaz. Soo, nu steit doa. Hia well ekj een kjlien bät waut to sajen. Wäa kjant Kenley? Hia, dit es onjefäa 5 Joa trigj. Un ekj jleew, weet nich, aus jie daut kjennen seenen, daut en sien Jesecht väl aundasch sach es von doa. Hee wia en eene Depression bennen. Un sea deep. Doa wieren Tieden, wua wie, besonda een Owent weet ekj, dan wia hee wajchjegonen to Foot. Un dan, dee kjeem nich trigj, kjeem nich trigj. Waut de jeweenlich emma nich wudd soo lot woaren. Wie vesochten am to fonen, wie kunnen nich. Un kjeena von ons, Lena, Kimberly un ekj, wisten, wua ons daut äwa de Tung to loten, waut wie dochten. Un wie dochten, daut hee wudd sien Läwen nämen, wiels wie wisten, wua hee stunt. Un hee haud Jesus aunjenomen. Woo, saj veleicht, woo jeit daut? Woo läft en Depression? Oba dan kjeem hee trigj un dan wia wie stell, oba daut dieed nich lang lota, dan worden wie en, wie wieren rajcht was. Un wan daut ons daut en june Famielje es, jäft goanich opp. Nich oppjäwen. Daut es een bät soo aus Hal opp de Ieed aun soon Staut. Un daut es eene Tiet, wua wie dan motten doonen, krakjt soo aus wie hia deeden. Ekj, mien Sän, wie kunnen met de Koa foaren. Daut wia siene ieeschte Koa, wia eene sea trubbelhafte Koa. Wie hauden dee jrod jefikst, wie hauden dee jesaulpt. Un nu wullen wie fa een Test foaren. Un wia noch weinich bäta, oba daut Spell must lud. Mien Fleesch wudd dan jlikj sajen, okay, waut woaren de Nobasch denkjen, wan dee hia foaren met soo lud Spell? Oba ekj frei mie, daut ekj dan aul soo wiet wia. Mie deed daut weinich ut. Ekj kunn, opp Enjlisch sajen, I couldn't care less. Wie motten mau doa komen, wua wie maunchmol met onse Kjinja toop Dinja doonen, waut foolish sent. Wie motten nich aun denkjen, woo woat de Noba sien Ego nu oppjefelt woaren, woo woat dee sikj nu goot feelen met mie. Wie motten kjikjen, waut es fa onse Kjinja goot. Un daut kaun maunchmol bät funny loten. Ekj räd nich von met dee toop sindjen gonen. Ekj räd bloos von onschulje Dinja doonen, weeten, wua onse Kjinja sent un dan doa proowen en ons en dee äa Läwen nenn to loten. Ekj sie sea, sea froh met miene Famielje, met miene Fru, miene Dochta. See es en Kids Church, ons Sän, hee es en Afrika. Wie haben weinich Communication nu met am. Hee deit doa halpen met eene Grupp toop, waut see doonen, Kjoakjen plaunten doa un Ministry, Kids Ministry doonen. Oba hee deit, sien Läwen haft jeendat. Un lot mie junt sajen, dee Tiet, wan dee doa bennen sent, un jie feelen, jie sellen to dee räden, doa sent Städen, wua wie motten räden to dee. Oba välmol es et dan eene Tiet, wua wie stell sent un krakjt bloos hia nom Voda gonen. Un dän de Dinja brinjen. Ekj weet daut, ekj hab mol opp Kjnees jeläajen doa en miene Office. Wie wonen dan aun Hawaii. Dan hab ekj 2. Korinta 10 von Varsch 3 bat 5. Dän Enhalt. Woa wie daut, woascht du daut opp Dietsch läsen? Woa daut bloos opp Dietsch, ekj hab hia nich opp Enjlisch hastich reed. 2. Korinta 10 von Varsch 3 bat 5. Daut deed wie bäden. Un hee wort frie. Un hee haft vondoag bloos een 100% aundret Läwen aus hee dan haud. 2. Korinta 10, Varsch 3 bat 5. Von 3 bat 5, jo. Wan wie uk en dise Welt läwen, kjamf wie doch nich soo aus dise Welt daut deit. Daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt, daut staumt vom Voda. Un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft aun sikj, daut kaun jeistlichet Denkjen, daut faulsch un sea faust es, to nuscht moaken. Met daut, waut Gott ons toom Kjamfen reed stalt, moak wie aule Jedanken to nuscht un aules, waut huach un fromm utlat, oba ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Amen. Dise Jedanken faustnämen, waut nich von Gott sent. Wie haben daut väl jebät. Miene Fru un ekj, wie wieren ons eenich, daut to doonen. Wuarom? Wiels ekj jinkj no eene aundre Persoon no Rot. Un dee jeef mie dis Rot un wie haben daut jedonen. Un wie sent dankboa, daut dee veleicht noch een Joa ooda een poa, waut hee ut daut Depression rutkjeem. Un Depression, daut kjemt von veschiedne Dinja häa. Some kaun sennen von Onvejäfnis, daut kaun sennen von Bettanis, daut kaun sennen von irjent Abuse, waut jeworden es derch daut Läwen, von veschiedne Dinja, wua daut häakomen deit. Un daut haft väl, doa sent väl Läajes involved, waut Menschen jleewen, daut sent Läajes. Daut sent, es nich aules soo, waut see dan feelen dan. Un doa wudd gaunze Thema gonen, von daut auleen to räden, un daut es nich mien Ziel. Oba mien Ziel es, waut kjenn wie Jemeenschoft haben met onse Kjinja? Ekj jleew, daut es noch een Video, nä? Waut es doa noch? Eemol jinkj ekj äwa em Hoff. Daut met june Kjinja toop Fun haben. Daut sent Victories. Daut sent Dinja, waut wie veleicht schmock loten. Sent de Dinja bie ons aula soo schmock? Oba wan de Dinja nich goot sent, von dee doo wie jlikj Bilda oppnämen, nich? Nich soo leicht. Nu sell jie niemols een Endruck haben, daut es emma soo aus ons Läwen 100 Prozent emma es. Daut nich ons faulsch bedenkjen, mau daut daut emma soo es, daut es. Daut kjennen, daut sent Dinja, wie haben väl soone Tieden aus dit, oba wie haben uk sea väl Dinja, wie sent dankboa, daut wie kjennen aus Famielje dänselwjen Gloowen haben, oba wie haben väl jeroat toop, wie haben väl Fun jehaut toop. Un wie wellen daut noch lang wieda doonen, soo lang bat wie 120 sent. Un veleicht saj jie, na, ekj hab daut nich jedonen. Trigj no de Stash, see es kjeene Vedaumnis. Fangt von doa aun, wan jie feelen, daut jie irjentwua kjennen een Changes moaken. Famielje es väl mea aus Jelt kjeepen kaun. Daut sent Recuerdos, waut doa bennen bliewen. Daut es bloos nich een Wajch om daut explainen, waut eene Famielje es. Un ekj jleew, Gott haft daut jewist, daut wie kjeen Kjint äwareen doonen, haft hee nich sikj jewoacht, irjentwua een Rezept opptostalen. Wan hee wull werkjlich haben, daut wie sullen, hee wull de Dinja, de Entscheidunk opp ons loten, un wan wie daut veschieden doonen, hee deed daut 100 Prozent respakjten. Un dan woa wie kjikjen no Proverbs 22, verse 6, Spricha 22, 6. Dedicate your children to God and point them in the way that they should go, and the values they've learned from you will be with them for life. Lia een Kjint dän rajchten Wajch gonen, dan woat hee uk doabie bliewen, wan hee oolt woat. Daut sajcht hia, krakjt opp Dietsch haud ekj veleicht aula kunt vestonen. Wies dee dän rajchten Wajch. Wies dee no dän Voda. Wies dee dän rajchten Wajch. Nich derch dee dän rajchten Wajch nenn. Wies dee dän rajchten Wajch. Un ekj saj nich, daut daut nich sienen Plauz haft, wan Kjinja noch maunchmol jestroft woaren. Daut es nich, waut ekj hia saj. Oba daut, wan daut wudd jedonen woaren, daut mott eenwäajes met Leew jedonen woaren. Un ekj hab soo waut jedonen. Un ekj säd to daut Kjint, ekj leew die, oba mien Hoat wia nich doa. Daut wia nich werkjlich. Jo, ekj leew daut Kjint, oba ekj haud daut nich en Leew jedonen. Un wan eena daut nich en Leew deit, dan es daut sea, dan schauft daut äwaraul. Nu, saj wie met Efeesa 6, Varsch 4. Fathers, don't exasperate your children, but raise them up with loving discipline and counsel that brings the revelation of the Lord. Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Daut es sea wichtich, de Kjinja em christlichen Senn oppbrinjen. Un dan woaren dee krakjt daut woaren, waut wie dee jelieet haben. Un fa dit hia, dit es wua ekj well daut nenbrinjen, daut Testimony, waut nich een feina Testimony es, oba daut woat goot. Daut es daut goode Dinkj. Kenley, hee wia onjefäa 3 Joa trigj, ekj meen 3 Joa oolt. Dan, nu, ekj woa trigj gonen, waut, ver wie befriet wieren. Dan wia ekj opp een Plauz un dan wia doa eene Persoon, dee säd, wan enne Kjoakj ieescht bloos een Kjinjajebrell es, dan wudd hee jlikjen to de Vodasch mol to sajen: "Nämt dee mol met rut un haft dee mol jescheit derch." Un dan woaren dee noch mol waut lieren. Dee soo lang schachten, bat dee roaren, dan meen ekj, es daut dan aula oppjefikst. Un 8 Joa wieda, Kenley wia 3 Joa, dan brelld hee enne Kjoakj, wan wie wellen soo nanen, dee road, ekj weet nich, waut doa wia, hab vejäten. Dan kjeem mie dee Jedank aun, waut hee haud, ekj sull je von de elre Menschen lieren, nä? Dan deed ekj daut. Dan jinkj ekj buten opp een rootbrunen 92 Model GMC Pickup, dän opp de Schoot nopp, dee haft derchjeheft. Wie fuaren von doa, von Jagüeyes wia daut passieet. Ekj weet noch krakjt, ziemlich krakjt, wua ekj parkt opp dän Hoff. Ekj wudd noch meist wiesen kjennen. Oba no däm, wua wie hia en dän Corredor komen, hia en Suegros. Un hee wia een 3 Joa Jung, hee saut doa enne Medd opp dän plastiknen Kausten. Daut wia soo waut, twee Seiten jieda Sied hauden, un enne Medd wia de Kausten. Un dan derch La Quemada, un dan huckt hee doa emma opp dän Kausten one Seatbelt, un dan emma rom, daut es es dit. Ekj jleew, doa jlikj de Motorcycles von doa. Un dan deed hee doa emma soo dit. Sach schentlich schmock. Oba weet jie, waut hee mie fruach? Kjikjt hee no mie, fruach hee: "Dad, kaust du mie vejäwen?" Doa juach een sea deepet Massa en mien Hoat nenn. Doa kjrieech ekj mie to seenen. Un ekj kunn doa seenen, ekj must nich met de aundre Menschen äare Gowen onse Kjinja oppbrinjen. Ekj mott daut soo doonen, aus de Jeist mie leiden deed. Un ekj wist daut, ekj wia dee, wäa sull ne Vejäwnis froagen. Daut sull nich mien Sän sennen. 3 Joa Kjint ne Vejäwnis froagen. Nich fa daut, waut ekj dän jedonen haud. Soo, daut es een Dinkj, wua ekj een Fäla jemoakt. Soo, waut deed ekj met daut? Aus hee ieescht ella wort, dan fruach ekj am: "Denkjst du daut, daut ekj die daut jedonen hab?" Sajcht hee: "Nä, mie daut nich." Ekj fruach: "Kaust du mie daut dan noch vejäwen, wan ekj hab dit jedonen?" "Yes, ekj kaun." Soo, daut es nich mea. Ekj bruck nich mea, dise Vedaumnis bruck ekj nich mea droagen. Dee es hia nich aun dän Desch. Oba daut, wan eena aun daut denkjt, daut deit wee. Wiels ekj hab een Fäla jemoakt. Oba wan wie onse Fäla, wan daut soone Fäla sent, wan wie dee no Gott brinjen. Un daut well ekj to de Elren von dee sajen, daut june Kjinja ne Vejäwnis froagen. Daut brukt ea noch wieda rauf loten, even wan dee met jrata woaren. Oba wie haben een bät dän Endruck, wie woaren Respekt velieren, wan wie woaren ne Vejäwnis froagen. Un daut kjricht jieda, daut deit Respekt oppbuen. Veleicht doo jie daut aula mea aus waut ekj hab, oba wan doa Menschen sent, waut nich haben, doot daut, daut loont sikj. Jiedet Mol, waut ekj daut jedonen hab, daut es nohäa een jewaultja Unjascheet. Jugend, krakjt soo fa junt. Vejäft june Elren. Ekj weet daut goot, ekj wull hia driest sennen, ekj tweschen 15 un 18, 20 Joa wia. Dan docht ekj, ekj wia noch een bät jlikj aus mien Papa. Besondasch met soone Dinja. Daut brukt kjeena veläajen, daut, soone Jedanken hab wie. Wan irjentwäa wäa nich haft, dee sajcht, komm, nu komm sajen, dan woa ekj fa dän bäden. Oba ekj hop, jie weeten, daut daut es nich Woarheit. Wan daut Feelungen sent, dan doot daut nich aunnämen, daut sent Läajes. Daut kaun, un ekj well junt sajen, välmol sie jie rajcht, välmol sie jie jlikj, ekj weet daut. Onse Kjinja, dee haben mie weens foaken waut jesajcht, oba ekj saj, nu jo, daut es hep soo, du best rajcht. Oba mott ekj brow jenuach sennen, om daut acknowledging daut to doonen. Oba de Jugend, jie motten uk brow jenuach sennen, om daut sajen, okay, jo, ekj kaun dit seenen, kaun noch nich gaunz bat aum Enj kjikjen, jie sent aul een bät wieda jekomen. Wan du daut nich rom en dien Hoat rum hast, dan steit daut to vestäakjen, froag. Kaust du mie daut explainen, waut du meenst? Ooda kaust du mie sajen, wuarom du daut soo steit es? Dan froag leewa, dan woat veleicht eene Kloaheit sennen. Wan nich eene Kloaheit es, dan es von de aundre Sied wada eene Veauntwuatunk. Oba wan wie dise Dinja en Respakjt doonen, von Elren no Kjinja un von Kjinja no Elren. Un doatoo brukt daut väl Leew. Leew, daut es eene Städ, waut daut brukt aulawäajen. 1 Corinthians 13, verse 7. 1. Korinta 13, 7. Love is a safe place of shelter, for it never stops believing the best for others. Love never takes failures as defeat, for it never gives up. Leew vedrajcht aules, see jleeft aules, see hopt aules, jeduldich drajcht see aules. Jeduldich un en Leew, daut es waut et es. Un failure, hia opp Enjlisch rät et von failure. Veleicht denkj wie välmol soo, wie aus Elren, wie haben jefailt. Wie haben daut nich loten, nich bat doa komen, wie haben aules, wie haben nich jebut. No, wie haben daut jebut. Wie haben bloos hia un doa un doa Fäla jemoakt. Un ons selfst vejäwen. Jugend, Elren, aula. Wan wie ons selfst vejäwen. Daut es maunchmol een Dinkj, waut ekj jefungen hab, daut es meist daut schwoaste. To de Elren well ekj sajen, wäa daut nich deit, ekj wudd daut sea Moot moaken to doonen, oba wada, daut daut nich nu aun june Kjinja naundrekjen, waut ekj hia saj, wan jie nich feelen, daut daut rajcht es. Daut es bloos waut wie erfoaren haben, wua en ons Läwen wie feelen, doa sent Successes jewast, doa sent Dinja, waut wie jeschauft haben. Doa sent väle Dinja, waut wie nich haben. Von dee wudd wie uk lang räden kjennen. Nämt Tiet un finjt ut, woo june Kjinja daut jeit. Ekj hab weinich mol onse Kjinja mol werkjlich jefroacht, woo jeit junt daut? Oba välmol, wan wie soo rom aum Desch sitten, dan met eent fangt eena aun to räden. Dan met eent dan rät hee doa un rät un sajcht krakjt, waut en sien Hoat es. Daut hieet sikj schlajcht. Ekj wudd jleichen de Däa too to moaken, ooda to sajen, nu sie mol stell, nu, daut hieet sikj nich scheen. Un maunchmol krakjt no ons aus Elren. Kjikj, hia hab ekj mie nich mea trajchtjefungen. Dit moakt mie nich Senn. Un wan et noch mol soo steit, daut opp dän Desch. Bliew jeduldich, bliew stell. Lot dän sien Hoat uträden. Hia, wan wie no Jesus komen met onse Dinja, dee rät goanich mank, dee sajcht, saj mie aules. Saj mie bloos aules, woo die daut jeit. Ekj weet daut aul. Un soo goot aus wie no Jesus komen, woa wie onse Kjinja loten, von kjlien bat groot, loten räden. Un waut wie jedonen haben, wan dee daut ieescht aula jesajcht haben, dan saj wie, okay, dit stemt, dit waut du jesajcht hast, daut waut ekj jedonen hab, mie moakt daut Senn, ekj hab hia veleicht nich rajcht jehaundelt. Ooda daut jeit aun aundre Menschen, aun irjent aundre Dinja, waut emma daut es, daut hieet sikj schlajcht eenjemol. Lot et, wan hia bennen es daut. Wan et hia bennen es, daut es bäta, wan daut rutkjemt. Un waut wie dan doonen, dan met eent dan saj wie, okay, dit stemt, oba dit sent bloos Läajes, waut du jejleeft hast. Maunchmol, wan wie Dinja seenen, daut feelt sikj soo real, wiels wan doa een kjlien bät waut es, dan brukt doa een kjliena Schauten irjentwua sennen, ah, see, dit stemt, jo, aha. Un dan jeft et eene Läajes. De Fient es sea goot om aulewäajen Läajes mank plaunten. Soo, doa well ekj Moot moaken. Horcht no june Kjinja. Un daut es nich Tiet to mank räden. Daut mott respakjtvoll jedonen woaren. Oba horcht no dee. Un ekj weet, wie haben bloos twee Kjinja. Some von junt haben mea. Veleicht well jie eent met dee apoat gonen un met dee vetalen. Un veleicht sajen dee met eent, nu well ekj mol met die Meeting haben, nu well wie mol een bät vetalen. Woa wie Relationship opphaben, woa wie seenen, wua onse Kjinja stonen un woo dee daut jeit. Un wan wie daut ieescht haben, dan brinjen wie daut no dän Voda. Dan brinjen wie daut no dän Voda un sajen, kjikj, dit es waut wie jedonen haben, dit es, vejeff mie, wua ekj nich hab daut rajchte jedonen, wua ekj daut nich jeseenen hab, wua ekj sie blint jewast. Un halp mien Sän met dit derchtokjamfen. Wie weeten von doa wieda, von waut wie bäden kjennen. Un stonen aun un jeweenlich dän näakjsten Dach, daut es Dach un Nacht een Unjascheet. Daut mott eemol rut. Un hia wudd ekj oba sajen, daut passieet nich jieda Dach. Negative Dinja bloos emma oppbrinjen. Dan es et nich rajcht, because dan lot wie de Äwahaunt nämen. Daut noch eemol loten rutkomen un dan derch em Läwen gonen. Daut passieet bie ons goanich lang nich jieda Dach. Daut passieet sea wietleftich. Oba met eens passieet et. Un woa wie horchen. Un dan well ekj hia een bät eene Moottospräakjunk fa de Jugend. Un daut well ekj Jeremia 1, Varsch 5 bat 7 brucken. Before I shaped you in the womb, I knew you intimately. Jugend, dit es fa junt, daut jie horchen. I had divine plans for you before I gave you life, and I set you apart and chose you to be mine. You are my prophetic gift to the nations. I replied, But Lord, Yahweh, daut sajcht Jeremia no Yahweh, I don't know how to speak in public. Besides, I'm too young. But Yahweh interrupted me. Uträd haft uk nich Rum aun dis Desch. Do not use your youth as an excuse, for you will go whenever I send you, and you will speak whatever I tell you to speak. Daut niemols to denkjen, ekj sie too junk, ekj kaun nich daut doonen. Daut nich brucken to eene Uträd. Okay, woa jie nich? Ekj well junt daut sajen, daut sell jie nich to june Mom un Dad sajen, oba ekj struggle uk met daut. Ekj sie uk nich goot en public speaking. Oba daut deit nuscht utdeeden, daut wie dan noch Gott jehuarsom sent un wie gonen wieda wajch. To de Elren well ekj Moot toospräakjen, woa wie schwoa schaufen, om onse Kjinja äa Hoat hoolen. Nu meen ekj nich daut hia rutnämen un daut hia enne Haunt hoolen. Ons Hoat en dee Ieed haben. Soo, daut wie wellen vesaubelt sennen un met dise dree Junges hia, woa wie vesaubelt sennen, woa wie seenen, wua sent onse Kjinja, woa wie opp dee Niveau, wua dee sent. Woa wie seenen, wua dee en äare Seel stonen, woa wie seenen, wua dee aula sent un woa wie von doa gonen. Un dan woa wie ons connection. Veleicht sajchst du, na, daut es gaunz twei. Well, hia es kjeene Vedaumnis. Vondoag es noch de Dach, om von hia wieda gonen. Ekj well junt Moot moaken, daut es jieda een sien fria Well, oba daut june Kjinja kjrieen, daut es von kjlienet Baby, bat dee 20 sent. Saj dee, ekj leew die. Saj dee, ekj kjikj opp no die. Ekj kaun seenen, waut Grootet passieren met die. Daut nant prophesying en dee äa Läwen. Jeff dee een Hug. Voda, daut diene Dochta, diene Säns, woo groot un woo kjlien, kjrieen doonen. Daut noch mol bloos dee eefach een Hug jäwen. Un de Mutta kjricht soo. Kjrieen doonen es dien Sän un diene Dochta 20 Joa es, aus dee kjlien es. Jeff dee een Hug un saj dee, I love you. Poa Joa trigj, daut es veleicht 5 Joa trigj, wia ekj en Veracruz, doa bie eene Mission. Un dan roopt mien Dad. Mien Dad, ekj hab sea feine Dad jehaut. Ekj wist emma, dee leewd mie, oba dee haud mie noch never met Wieed jesajcht. Un dan säd hee mie daut, I love you. Un bloos waut daut en mie deed, daut wia meist nich to jleewen. Soo, daut es bloos een Tipp, waut ekj metjäw, daut jie doonen met waut jie wellen. Besied, well ekj noch eemol denkjen halpen. Vedaumnis saul hia nich ut dise Däa rutgonen. Wan die fält Buße to doonen, doo Buße, oba nemm nich Vedaumnis met. Un met dise dree Junges, woa wie met Sirap, aus Sirapskjoakjen sennen. Derch ons Dach, een Dach äwa een Enj. Daut es waut hia, wua ekj jeplont haud. Un ekj wensch bloos, daut wudd een Säajen sennen fa junt. Nämt bloos daut met, waut jie kjennen aunwenjen. Un waut nich ut Gott sien Wuat kjemt, waut besied es, jie deenen, daut nich sajen, jie motten Copies moaken. Daut jieda Kjint es veschieden. Jieda eena mott selfst kjikjen, waut daut met de Kjinja schauft. Un wada kloa moaken, kjeene Vedaumnis. Amen. Soo, wan doa irjentwäa well Jebäd haft, hia Pastoral Team woat hia väaren sennen, wie woaren bäden fa junt. Un wan nich, dan sell wie enne Wieed entloten.